Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Melanjutkan pembacaan kitab Tadhkiratus Sami wal Mutakallim fi adabil alimi wal muta'allimi, tulisan Imam Ibnu Jama'ah Asy-Syafi'i rahimahullah. Sekarang kita masuk ke tarjamatun mujazatun lil musannifi rahimahullahu. Huwa Abu Abdillahi Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Sa'adillah bin Jama'at bin Ali bin Jama'at bin Hazim ibn Sakhr al-Kinani al-Hamawi Asy-Syafi'i. Nama beliau, ya, kunyah dulu boleh. Kunyah beliau adalah Abu Abdillah Badruddin, di purnamanya agama. Muhammad, nama beliau Muhammad bin Ibrahim, ayahnya Ibrahim bin Sa'adillah bin Jama'ah bin Ali bin Jama'ah bin Hazim bin Sakhr al-Kinani al-Hamawi Asy-Syafi'i. Madhab fikih beliau adalah Syafi'i. Ulida isyatal jum'atir ar-rabi' min rabi'il akhiri sanata tis'in wa salasina wa sittimi'atin. Beliau dilahirkan pada asyiyatal, pada asyiyah, malam hari, di hari Jumat 4 Rabiul Akhir tahun 639 Hijriah. Nasya'a fi baiti ilmin wa diyanatin wa qada'in. Fa abuhu al-qadi Burhanuddin ibnul Jama'ah min ahlil ilmi wa jadduhu kadzalika. Qara'al Qur'ana ala walidihi wa atqana katsira minal mutuni. Beliau hidup di keluarga yang syarat akan ilmu, agama, dan juga peradilan. Wa abuhu, bapak beliau adalah qadi atau hakim bernama Burhanuddin ibnu Jama'ah. Beliau wafat tahun 675. Bapaknya merupakan ulama. Demikian juga wajadduhu. Demikian juga kakek beliau. Beliau membaca Al-Quran, yakni belajar Al-Quran kepada bapak beliau dan menguasai banyak dari matan-matan ilmu. Walamma syabba sami'a min syaikhi suyukhi Hammah Syarafuddin Abdul Aziz al-Ansari wa sami'a min al-Radi ibn al-Burhan wa Rashid al-Atar wa Taju ibn Qastalani wa Taqi ibn Abi Yusr wa ghairihim. Kemudian ketika beliau pemuda beranjak dewasa, beliau mendengar hadis dari syekhnya para syekh di Hammah, seperti Syarafuddin Abdul Aziz al-Ansari
Kemudian beliau mendengar hadis dari Radi bin Burhan, kemudian Rashid Al-Attar, kemudian At-Taj Ibnu Al-Qastalani, kemudian At-Taqi Ibnu Abi Yusar, dan juga kepada selainnya. Akhada aksara ulumihi anil qadi Taqiyuddin ibni Razin wa qara'an nahwa alal imam ibni Malikin. Ya, penulis Alfiyah Ibnu Malik. Dia menimba banyak ilmu-ilmunya dari Qadi Taqiyuddin Ibnu Razin dan belajar ilmu nahwu kepada Imam Ibn Malik, ya, pengarang Alfiyah Ibn Malik. Kana rahimahullahu mukabban alal ilmi mujtahidan fit tahsili fafaqa akranahu wa uridat fatwahu qadiman alan Nawawi fastahsinu jawabahu wa dhaharat fadilatuhu fawalli qada al-Qudsi wa huwa fi muktabili umrihi thumma uzila thumma uida ila qada'il Qudsi wa wali ma'a dhalikal khutabata fihi. Karena beliau mukibban alal, berkonsentrasi kepada ilmu, kemudian bersungguh-sungguh dalam mendapatkannya, maka beliau berada di atas rekan-rekan sejawatnya, mengungguli. Dan uridat, pernah beliau memperlihatkan fatwa-fatwa beliau kepada An-Nawawi, dan Nawawi mengakui bahwa jawaban beliau bagus. Kemudian keutamaan beliau mulai terlihat, maka beliau hawali diangkat sebagai qadi dari Al-Quds tahun 675 Hijriah dalam usia yang relatif muda. Kemudian beliau uzila, diturunkan dari jabatan itu, kemudian beliau dikembalikan kepada jabatan qadi di Al-Quds Sanata pada tahun 687 Hijriah. Kemudian beliau juga ditunjuk sebagai khatib di sana. Walam yazal ala dhalika hatta tuliba ila Misra fatawalla qada ad-diyaril misriyati wa udifa ilaihi al-khutabatu bil jami'il ashari summa uzila wa fi nafsi sanati waliya qada asyami summa uzila summa uida wa udifa lahul khutabatu wa masyikhatus syuyukhi walam tajtami'u hadihil manasiba thalathata li ahadin qablahu.
dan beliau berada di posisi ini sampai beliau dipindahkan ke Mesir. Maka beliau menjabat sebagai hakim qadhi negeri Mesir. Kemudian beliau juga diberikan tugas khutbah di Masjid Jami' Al-Azhar. Dan pada tahun itu, tahun 693, beliau diturunkan dari jabatan qadhi negeri Mesir. Di saat tahun yang bersamaan, beliau diangkat menjadi qadhi negeri Syam sebelum akhirnya diturunkan pada tahun 696 Hijriah, namun dikembalikan lagi di tahun 699. Di samping tugas sebagai khatib, ya tugas khutbah, dan jabatan Syekhus Syekh, ini mungkin seperti guru besar ya. Dan tidaklah terkumpul 3 jabatan ini kepada satu orang sebelum beliau. Walam yazal ala dhalika hatta tufiya Syekh Taqiyuddin ibnu Daqiq al-Aid wa uida ila qada'i diyaril misriyati wastamara hatta sanata fa uzila suma uida wastamara ila an umiya fa uzila wa ma'atuli masiratihi fil qada'i ila annahu kana mahmud as-sirati musaddad al-ahkami afifan nafsi. Bersamaan dengan perjalanan di dunia peradilan beliau yang sangat panjang, namun beliau Mahmudas Sirati, memiliki perilaku yang terpuji. Musaddadal ahkam, keputusan beliau lurus, akurat. Afifan nafsi, jiwa beliau tetap bersih. Wa amat tadrisu, falahu fi dhalika juhudun maskuratun, fafi Dimashqa darasa fil qaymariyati wal adiliyatil kubra wasyamiyatil barraniyati wa ghairiha. Kita baca aja. Sedangkan pada bidang pengajaran, beliau memiliki juhudun maskuratun, jasa yang patut diberi ucapan terima kasih. Di Damaskus beliau mengajar di Al-Qaymariyah dan Al-Adiliyah Kubra, Asyamiyah, Al-Barraniyah dan lainnya. Wa fil Qahirah, di Kairo beliau mengajar di As-Salihiyah, An-Nasiriyah, Al-Kamiliyah, di Masjid Jami' Al-Hakim dan juga Jami' Ibnu Tulun dan lainnya. Waqad tatalammad lahu khalqun, ya, dan murid beliau berjumlah banyak. Di antara yang paling menonjol dari mereka adalah putranya Izzuddin, ya, ibnuhu Izzuddin, wafat 767
dan As-Salah As-Safadi yang wafat 764 dan Asy-Syams Adz-Dzahabi, ya, Syamsuddin Adz-Dzahabi, Imam Adz-Dzahabi yang wafat 748 dan Tajuddin As-Subaki yang wafat 771. Wa amma ta'lifu, di bidang penulisan, falahu fihi musyarakatun jayyidatun, beliau memiliki partisipasi di dalamnya dengan baik. Wa min ashhuri tasanifihi, di antara karya beliau yang dikenal adalah Minhal Ar-Rawi, ini biografi Imam An-Nawawi. Kemudian Al-Fawaid Laihah min Suratil Fatihah. Kemudian Tibyan li Muhimmatil Quran. Kemudian Wal Masalik fi Ulumil Manasik. Kemudian An-Najmul Lami fi Syarhi Jam'il Jawami, dan selainnya. Wa tanawwu'u tasanifihi yadullu ala musyarakatihi fil fununi, fakana rahimahullahu sahiba ma'arifin wa ittila'in. Beragamnya jenis buku beliau, bermacam-macam tulisan, tema penulisan, ini menunjukkan kepada musyarakati. Beliau itu memiliki kepiawaian di berbagai cabang ilmu. Dan beliau rahimahullah adalah pemilik pengetahuan yang luas dan juga penelaahan yang mendalam. Wa kana ma'adzalika wara'an sayyinan wa firal aqli husnal hadyi matinat diyanati zahidan da ta'abbudin wa awradin. Wa kanat fihi riyasatun wa tawaddudun wa layyinun walayyinun janibun wa quwwatu nafsin fil haqqi wa husnu tarbiyatin min ghairi unfin wala takhjilin. Bersamaan dengan itu, beliau adalah seorang laki-laki yang wara, menjaga diri, berakal tajam, berperilaku baik, mempunyai agama yang kokoh, seorang yang zuhud, ahli ibadah, dan ahli zikir. Beliau juga memiliki sisi ketokohan, namun dalam balutan kasih sayang, memperlakukan orang dengan baik, berjiwa kokoh di dalam kebenaran, kemudian mendidik dengan baik tanpa kekerasan dan tanpa mempermalukan orang. Wa kana rahimahullahu malihal hayati abiyadun mustadir rallihyati jamilal bizzati daqiqas sauti sakinan wukuran. Beliau rahimahullah berpenampilan rapi, berkulit putih, berjenggot mustadir, berjenggot lebat, berpakaian bagus, suaranya tipis, sakinan orang tenang, wukuron wakor atau berwibawa. Setelah hidupnya menjalani hidup yang hafilatan wa ba'da hayati hafilatan,
setelah menjalani hidup yang syarat dengan keilmuan, Imam Ibnu Jama'ah wafat pada malam Senin tanggal 21 Jumadil Ula tahun 733. Wa rahimallahu bena jama'ata wa ajzala lahu ats-tsawaba. Semoga Allah merahmati Ibnu Jama'ah dan memberinya pahala yang besar. Selanjutnya adalah wasfun nuskhi al-mu'tamadati fi tahqiqi. Ini naskah-naskah yang menjadi sandaran atau acuan dalam tahqiq. Kita lewatin. Jadi kita baca sekilas ya, naskah yang dijadikan acuan dalam kitab ini adalah naskah Maktabah As'ad Afandi. Kemudian ada lagi naskah Maktabah Dhahiriyah. Ya ma'ruf ya, Dhahiriyah itu di Suriah. Kemudian naskah Maktabah Dhahiriyah juga ada 2. Naskah Maktabah mana nih? Yang ketiga, keempat, naskah Maktabah Tasar Bati. Kemudian naskah yang kelima, naskah Maktabah Arif Hikmat. Ini untuk membedakannya. Kalau misalkan kita baca seluruhnya, nanti ada naskah utama. Nanti apabila ada perbedaan, maka ditulis ini naskah apa. Sesuai dengan kodenya. Ain ini berarti Arif. Ini ada yang Tastar Bati ini Shin. Kalau yang Dhahiriyah ini Ha. Yang pertama Zo sama Ha. Kalau yang As'ad Afandi ini Sin. Jadi ada acuan pokok, nanti ada perbedaan ditulis di catatan kaki. Hakoktul kita ini amali fi at-tahqiq. Ini tahqiq yang dilakukan oleh pentahqiq. Hakoktul kitaba bi aunillahi wifqal khattati taliyati. Ya. Kalau yang punya PDF-nya bisa dibaca sendiri. Tapi ini adalah gambar dari makhtutot atau manuskrip. Ya. Halaman awal dari manuskrip Sin, berarti As'ad Afandi. Yang ini yang halaman terakhir. Ini halaman awal dari manuskrip Maktabah Dhahiriyah yang pertama Zo, ini yang kemudian halaman akhirnya kita bisa
lihat ya. Ini manuskrip halaman awal dari ya, ini yang Dhahiriyah, yang kedua juga H, halaman terakhirnya. Ini untuk yang Tastarbati, halaman awal dan halaman akhirnya. Di Masya Allah ada 5 berarti. Ini untuk yang halaman awal naskah manuskrip Arif Hikmat, halaman terakhirnya. Ayo. Oke. Setelah itu kita akan membaca perkataan dari Ibnu Jama'ah Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala. Barakallahu fikum.